mau berangkat, jadi kita ngopi dulu sama angler sejati. Kita sudah nyampe spotnya di itu. Oke, lanjut kita ke lokasi. Jalannya ini apa, nyelempit kafe bas. Oke, dorong bro. Oke guys, sekarang ada di bibir pantai nih, mau naik ke atas itu, kita mau mancing di spot itu tuh. Oke. Nah, spot kita di sini nih. Nih yang ngatur spotnya nih. Nih yang ngatur spotnya. Nih. Oh. Kita setting pancing dulu guys. Oke guys, kita coba lagi. Bro. Yes. Blok apa kan orang sih? Teri ya. Bro, Ikan tadi itu guys. Ada bilang. bro, ini ada bro. Ikan tadi itu guys. Kenapa nggak tahu namanya ikan bondolan ya? Ya apa guys? Guys. Guys. Udah pakai pakai guys. Kok nih, otak. Tuh.
Lanjut lagi guys. Ini apa? Oke guys, sampai di sini dulu perjumpaan kita, mancing kita. Nah, waktunya udah sore. Lapar lagi perutnya. Oke, jangan lupa subscribe channel Mancing Oyes. Bye. Guys, kita pulang dulu. Waktunya karena waktunya sudah maghrib. Oke. Bye.